Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Bái, iín onorálla kessú aziya Rohingya koumor Mog bagir ARSA ARSU loi miyai asé de endilla kessú hóbor loi ere aigiyé. Ar hás goríyoré Mongdur mazé ze niki Rohingya ókkol fara sáriyoré oinno zagat gil goi de asé, ítararé Mog bagi ókkole wapes bek farar mazé de farar hoiyóre kessú drama ókkol soler de gínor babote onoráre zanaiyum. Te hás gorí bái, iín ol, sida ana cúru gorí. Aziya tarík óilde 28 tarík, 1 mac, 2025, din óilde aziya mongolbar. Toi ziín onoráre añí hóbor buzái didde asé, iín Rohingya koumor ziín niki ducmon asé de asé Mog bagi ókkol, yar baade ar Mog bagi ókkolor Mogor midiya ókkolor mazé leikké de endilla hóbor iín onoráre añí buzái didde, buzí faijjó né bái iín ol. Toi hóbor iín onorá age fúniba sobor goríyoré, hondilla drama ókkol soler de Rohingya koumor adde Rohingya koumor hátiyar dóriya ókkolor. Toi kiyólla ducmonor hár uggúa lorasoror information hár ekzonottú zanon saá, ítara ki ki goittó saá de, ki ki plan ókkol banadde Rohingya koumor loiyóre, yar baade Rohingya koumor hátiyar dóriya ókkol loiyóre. Toi bái, iín ol Mogor midiya ókkole zendilla leikké de asé, endilla hono añáráttu huá noforer. Yar baade iín to kessú zoruri, zoruri loiyóre onoráre añí buzái diyum. Te eçé hóboror mazé leikké de, hóde ziín niki Mog bagi, Mog terrorist ókkol asé de asé, ítarar torfóttu hóde ziín niki endilla laráir zoriya Mongduttu nizor fara sári oinno zagar mazé zagói foijjíl de asé, ítararé hóde wapes bek nizor farat górot zaibolla buli ejazot diya giyé, en hoiyóre leikké. Yar baade aró tolottú leikké de, hóde Mongdur mazé táke de ziín niki manúic ókkol, nizor fara sári, zaga sári dái goi de asé, Mog bagi loiyóre military loi larái ókkol soillé de yíanolla buliyóre mani gil goi de oinno zagar mazé. Toi ítararé hóde wapes nizor farat górot aibolla ejazot diya giyé. Foila cúruttu military loiyóre Mog bagi loiyóre maramari gorér de yíanor zoriya en hoiyé. Yar baade tolottú hoóñikka firai de só, hóde goto August macor cúru loiyóre hóde Mongdur townor mazé endilla becá becí hóde musolmanor ziín niki hátiyar dóriya fathi ókkol asé de asé, ítarar torfóttu gair kanuni endilla, awam pablik ókkolore dóri loizonor zoriya, zulum sitom ókkol gorónor zoriya, ar jane maronor zoriya, hóde bola zoriyóre hóde nizor fara sáriyoré oinno zagar mazé zagói foijjé de en hoór. Uottú hoiyé de larái gorónor zoriya Mog bagi loi military loiyóre Mongdu sári oinno zagar mazé gil goi de endilla manúic en hoiyé. Tolottú ki hoór? Hóde goto August macor cúruttu hóde endilla musolmanor hátiyar dóriya ókkole hóde awam pablik ókkolore endilla mari féledde, dóri féledde, zulum sitom gorédde, yíanor zoriya bola zoriya zagói foijjé en hoiyé. Toi óito fare ítara, ziín niki hodún Rohingya koumor ziín niki bicí kúcboggo fathi nái né Bangladecor mazé, aziyattú 40 bosór age dóra dóriyoré August macor cúruttu hodún mamala ókkol goijjíl de yá, onorá hoi faro keén keén goijjé de iín, yar baade dóro gorí buska ókkol loiyóre dáil goi de, ekkíni sára ítara zaiyóre yían goijjé niya. Te yíanor zoriya óito fare Rohingya ítara farar mazé ziín niki manúic ókkol tákil de asé, ítara asólor mazé Mog bagi ókkole zulum goríyoré bola zori Rohingya koumoré hoiyé de ki, añárattú eçé larái gorá foré, tuáñra fara sári oinno mikká zogói, nozaile engói zumó, engói zumó hoiyé dóri dóri farattú nelai bair gorí dil duwa. Buijjó niya, asólor mazé yían hákikot. Te ehón ki hoór? Rohingya, mani musolmanor hátiyar dóriya ókkolor en hoóra. Toi nam nodóri hoilé yó Rohingya koumor hátiyar dóriya bekkúnor matá uore zaiyóre foregói fán. Toi August macor cúruttu ziín niki hodún Bangladecót uggúa drama kúr uggúa accíl de fathiya, Mongdur townor mazé dhoilla boroilla maincóttu gunári fúnari dóri tori dhoilla boroilla oicár kiyamot goijjíl de. Óito fare íinoré gorí de diya. Ítara ekká gorí goijjé né, guñça ilzam bekkún Rohingya koumor uore tulí diyé duwa. Háir, yar baade aró tolottú leikké de, hóde January macor 1 taríkottú dóra dóriyoré Januaryr 26 taríkot foijjonto oriya. Mani January soledde mac ibár 1 taríkottú dóra dóri 26 taríkor dormiyanor mazé, ziyán niki Thai rek ó asé, 3 nombor rek ó asé, 4 nombor rek ó asé, 7 nombor rek ó asé, yar baade ar ziyán niki Ong Bangla hoiyóre ziyán niki ekkán fara asé de asé, Ong Bala hoiyóre leikké duwa, buijjó né, Ong Bala fara. Íin bekkúnor mazé hóde endilla goni goni hóde 900 tháñsa asé manúic ókkol wapes zai faijjé en hoór. Yar baade aró ziín niki Mogor midiya ókkolor mani jankari motafe 2000 tháñsa asé endilla maiyafuain adde morotfuain ókkol nizor fara mazé wapes bek zai faijjé en hoór. Yar baade endilla uggúa maiyafuaye Mogor midiyare hoiyé de bóle, hóde endilla hóde añára nizor fara mazé nizor górot wapes bek ai faijjé de yíanor zoriya hóde bicí kúci óiye en hoiyóre ítara zanar bóle. Te yar baade aró leikké de, endilla hóde January macor 23 taríkottú dóra dóriyoré 26 taríkor dormiyan, yáni 4 dinor mazé total 500, 50 hañsé hañsé Musolman ókkolor family member ókkol hoóde Mongdur mazé wafes zaiyóre táker. Yar baade Mogor midiyar jankari motafe total 2600 hañsé hañsé manúic ókkol, ziínor mazé maiyafuain ade morotfuain maiya zuwaiya en hoi. Yar baade aró mazé mazé lamba cura furi kissá beca beci lekké de asé. Yar baade last ot ki hoór? Hóde endilla ziín decór mazé táke de manúic ókkol asé de asé, farailla manúic ókkole hóde báfa sinta gorér, hóde ziín niki hóde ARSA hátiyar dóre fati asé de asé Musolman ókkol, ítara hóde Mongdur townor mazé hóde foittó din hóde active asé, lora sora goré, activity goré, en hoódde eriya. Te étalla bóliyore ítarar torfóttu mani ki nohó, hátiyar dóre ya Musolmanor activity ókkol gorédde asé, yáni ARSA re hoódde eriya. Te ítarar torfóttu aiyóre hóde añáráre dhoilla bodoilla hótara nuksan foóñsaibo de yíanolla bóliyore hóde añára beca beci hóde dhooror mazé así, ocántit así, perecani así, buijjó né? Kiyólla hoilé nizor góror mazé, farar mazé wafes bek aitó zaile, mani bek aitó dilé yó hóde añárar hóde safety nái, hefazoti nái. Kiyólla, ARSA zoriya dhoilla bodoilla hoódde, yar baade ar ziín niki military torfóttu endilla hawai hamla ókkol goríbo, ei iín ó lekédde dahá zar dhoilla bodoilla. Te yar baade aró kessú nathok drama fúno, onora fotór mazé dekóddiya, iín Mongdur townor mazé Mog bagi ókkole round ókkol, fak ókkol dedde fara fara, zaga ba zaga mazé. Buijjó niya? Eçe ziín niki hátiyar dóre ya Mog bagi ókkole rastar mazé fak dedde dekór. Te ei fotó iínoré diyóre endilla aró kessú hóbor ó gaira ítara lekké de asé. Hóde ziyán niki Mongdur town asé de asé, yíanor hóde furafuri hóde Mog bagi ókkol ziín niki Arkan Army asé de asé, Mog bagi Mog terrorist ókkol, ítara hóde raite adde dine hóde rait din fak di diyóre hóde hefazot ókkol gorér en hoiyóre ítara eçe lekké diya title ot. Yar baade aró tolottú lekké de, hóde ziín niki hóde ARSA, RSO, ARA, buijjó né, Musolmanor hátiyar dóroiya fati ókkol hóraf nam, mani terrorist hoi dhoilla bodoilla nam ókkol diyóre ítara estemal gorér, ziín niki ARSA, RSO, ARA, ítararé hoóddiya. Hóde ítara hóde endilla mani ki nohó, awam pablik ókkolóre hóde maribó, zulúm goríbou, dhoilla bodoilla goríbou de, yíanolla bóliyore hóde tight fit goríyore yáni ítara hefazot gorédde bóli. Yar baade endilla uggúa Mogor mani maiyafua óbode eriya, Mogor maiyafuain óbode eriya, Musolmane hoótte Mogor midiyare interview dedde. Hóde uggúa maiyafuaye hóde añára midiya ókkolóre hoiyé de hóde, Mog bagi ókkole zehón hóde eçe round ókkol marer, raite dine fak ókkol der, yíanolla bóliyore hóde añáráttu hóde mani ki nohó, endilla hefazot lager nizore nize, buijjó niya? Yar baade hóde añára hóde Mog bagi Mog terrorist ókkol ziín niki asé, ítararé hóde cúkuriya gorir, Moge hoódde eriya, mani Mogor midiya ókkolóre, awam pablik ókkole interview diye hoódde eriya, buijjó né? Kiyólla Mog bagi ókkole raite dine endilla mani fak dedde yíanolla bóli añára hefazot lager. Yar baade añára hóde asanor sáñte aza biza kina goittó zai farir, cántir sáñte gúm zai farir, buijjó niya? Hóde beci hóde hefazot lager nizore nize. Ziín Mog bagi ókkole rastar mazé fak ókkol dedde asé, iínor zoriya bóli. Te yar baade bái, iín ól ziín niki wafes nizor farar mazé manúic ókkol zaito diyé de asé, Mog koum, oinno oinno koum ókkol ziín niki asé de asé, iín óite yar baade añárar ziín niki Musolman ókkol hoódde asé, wafes nizor farar mazé zai faredde asé, ítarar total jumla zibá asé de asé, hoto cót, ho házar family yáto member ókkol ziín niki asé, hodún midiyar mazé ek dhoilla lekké, ar hodún midiyar mazé ar ek dhoilla lekké. Buzí faijjó niya? Te ehón osol hotá eide bái iín ól, Rohingya koumore fara sóra, gór sóra, bari sóra, zeduggún zulúm gorón asé de asé, iín bekkún goijjé de hone, Mog bagi, Mog terrorist ókkole goijjé de, buijjó niya? Te ítara gorí baade Rohingya koumor hátiyar dóroiya rikka tuli diyé, mani Musolmanor hátiyar dóroiya ókkole zulúm gorédde, en gorédde, on gorédde, yíanolla bóli nizor farattú zagói foijjé de en hoiyé ya. Yar baade ar dusára hotá óilde, Mog bagi ókkole rasta fasta zaga mazé fak ókkol der, mani townore farailla manúic ókkolore hefazot rakíbolla en hoiyóre hoódde asé ya. Te asolor mazé hámica e hotá gán monot raká foribó de, Rohingya koumor hátiyar dóroiya party, especially zibá Arakan Rohingya Salvation Army asé de asé, íbaye honó halotot honódin awam pablik ókkolore zulúm nogoré, honó halotot honó kisimor nuksan ókkol nofoóñsa, buijjó né? Te yían ekkán Rohingya koumottú hámica monot raká foribó. Añára nize yó dekí de hísafe, fúni de hísafe, onorá yó dekór, fúnor social media zoriya. Te eçé zeduggún niki mamala ókkol dhoilla bodhoilla Mogor media ókkole leké de asé. Te iín húdu Rohingya koumor adde, Rohingya koumor hátiyar dóroiyaré bodnam goríbolla, duniyar búntu háraf banaibólla, yían ítara kucíc goré dé. Te yar baade ehón Mogor zedún niki midiya bolke Borma ókkolor midiya ókkol uddúa ziín asé, íin uddúa Mog bagir háte mane bisa kina ói giyé goi de midiya. Ítara hámica Rohingya koumor hélaf, Rohingya koumor hátiyar dóriyar hélaf lekíbo, Mog bagir hémayotor mazé lekíbo. Rohingya koumor uore aziya asé né nái hon zulúm mannó, buijjó né? Hár ek kisimor zulúm ókkol óiye, honó din, honó hálotor mazé endila Mog bagi ókkolor hélaf, Mog bagi ókkole Rohingya musolman ókkolore endila hórafi gán gorér en hoiyóre Mogor yáto Bormar honó uggúa midiyar mazé leikké dé nái. Yar baade aró bodda bodda hodún Rohingya koumor uorttú mane demak ola ókkol asé uá. Buijjó né ze? Te ítara yó aziya foijjonto Mog bagi ókkolore terrorist hoiyóre namman estemal goijjé dé en nái. Buijjó né ziya? Te háir hotá hoitó sailé lamba bicí asé. Te Mog bagi ókkole ziín niki dhoilla bodoilla fitna ókkol gorédde asé, íin sirif tará nize fiça háibar babote gorédde uá. Fiça tará nize háibo de yían dhoore duniyar muúntu añára Mog bagi ókkolore ARSA ye marer, rastattú solasol gorí nofarir, aza gorí nofarir, buijjó né, cántir sáte gúm zai nofarir, yían nohoódde. Ó awam pablik ókkole rastattú aza gorí nofarer, awam pablik ókkole rastar mazé, mani góror mazé cúndor gorí thándar sáte gúm zai nofarer, ikká gorí firai diyé de uá. Buijjó né ziya? Háir, Rohingya koumor hátiyar dóroilla dua goríba. Yar baade ziín niki añárar Mongdur báiyain ókkol, bóinain ókkole hóbor yían fúnodde asé, yar baade oinno zagat ó fúnile fúnit faro onora. Tahákikat gorí soó, ziín niki Mog bagi ókkole drama goródde asé, fothó ókkol mari mari, vidiyo ókkol gorí gorí onora fothó mazé dekór, manúic ókkolore wafes nizor farar mazé loi zefán gorí, kulok gorí gorí, dhoilla bodhoilla gorí, bar gorí gorí óre dramar fothó ókkol ziín niki mari mari tulédde asé Mogor midiya ókkolor mazé. Te hon farar mazé hondilla hondilla óiye de onora farodde nohoilé, kol tol gorí farodde nohoilé, moka tákile tahákikat gorí soó. Yar baade ziín niki Rohingya koumor hátiyar dóroiya ókkol asó yá Bangladecor mazé, buijjó né, Bangladec eri diyé Arkan góló goi. Sóttaite Arkan góló, Rohingya koumore azad goró zulumottú. Buijjó niya? Yían ekká rasta de ahéri Rohingya koumolla. Assalamu alaikum.